Horas madihita saluhutna di hamu kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Yesus Kristus adorak sota paradi hata ni Tuhatta jumulu mahita martangiang asiniroha madihamu dohot dame sia debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhattai. Amen. Hata ni Tuhatta nagabe jamita di pertangiangata imana tersurat di Heber bidu 12 ayat 10 lalu rodi ayat 20 sia. Laus turpukodo nagabe epistel tuminggu pasa 10 hodong Trinitatis 21 Agustus 2022. Hujahama dihita sonom madidok hata ni Tuhatta. Aidang didapotok kamu na tarjama na marsigorgor di bagasan api manang hagulapon hahulumon rodi haba-haba manang pakuling ni sarune doho saringar ni hata pola mangelehelek akan naubigisa unang tunasida di patongon hatai ay daktar taon na sida paksai na maddook molodeis durbia tuduluk ikomate dangguran pola didok si Musa di bahes sokal ni nataridei hatahutat duau jala akadudut alai duluk sionido didapotok kamu dohot huta ni debata na mangului ima Jerusalem na di Banua Gicangi dohot suru-suruan na marloksa-loksa ima luluan pesta buluni dohot hurian ni na parjulu tubu akan tersurat di Banua Gicangi dohot debata siuhumi saluhut dohot toddi ni akapartigor naung ripas dohot Yesus pangulo ni parpadanan na ibarui dohot mudar na mangurasi parsuara na duminggan unang mudar ni si Abel jaga mahamu sotung dijua hamu ibana na makulingi ay mologari so malua na sida na majua ibana na mamaksa di tanoon lam hitama anggota tudalhon ibana na sian Banua Gicangi tanood do dihutur suarana ujwi alayang gunwaing marbaga-baga do ibana songonon sahalinari duau makuturi dada holan tanoon dohok ma Banua Gicangi alai hata namadok sahalinari patuduhon nanay mubama na tarhutur ima natinopon asaho na so tarhuturi di baheni mauliate marohata ala tajalo harajaon nasotar hutur marhite-hiteido gabihita parhalado halomuan ni debata mardongan biar dohot hadaulaton ai api na mangalang do debata tai ima hata ni Tuhatta di minggu-minggu na salpu nunga pinatorang nian sautik pabua ibadah manang hadaulaton bukan hanya menyangkut ritus manang peribadahan sabing bodo musianon taida di video naung pinarade video jamita minggu tanggal 7 Agustus 2022 ibadah manang hadaulaton adalah praksis kehidupan ibadah adalah perayaan hidup atau hidup yang dirayakan ibadah bukan hanya sekedar datang ke gereja mendengar firman, bernyanyi, berdoa, lalu pulang. Bukan. Ibadah adalah bagaimana membawa gereja, membawa firman Tuhan, membawa nyanyian dan membawa doa di dalam setiap gerak kehidupan kita, di dalam setiap gerak pekerjaan dan dunia usaha kita dan apapun aktivitas setiap orang. Odo lapatan ni ibadah na sesungguhna tu debata. Dungi hataridaan ni ibadah dada holat di haringgason marminggu dohot haringgaso tu partangyangan dohot haringgaso tu akaparpunguan di tonga-tonga ni huria atik pedenggad do nangi perlu do nangi tetapi ibadah tumakas dui idau tadi praktik ni ngulu si ganupari sarana di pabahenan dia tindakan pangalaho dohot aka ulaun-ulaun na sifat na mangrupi akadongan dihagalion na
manang ulaun sosial rupane. Idu hadaulatun nahina lomohon ni debata, ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Hamuak kadongan saha porsiaon, atik peturpuk jami taon danga pala spesifik nian manaringoti peribadahan manang hadaulatuni, alai jupak kita do di bagasa turpukon songo dia do hadaulaton nahina lomohon ni debatai. Ibadah yang berkenan kepada Tuhan seperti apa? Taida maju misalna mamukasan ya san ayat 12. Di ayat 12 didok do songono di baheni patugar hamuma tangan nasomarnangon dohot ulu nitot na teluk-teluk. Di ayat 10 tu didok patigor hamuma sidalanan ni pak muna asa unang lam sitik na pakpang asa sumuang malum manian. Kuatkanlah tangan yang lemah dan lutut yang goyah. Luruskanlah jalan bagi kakimu, sehingga yang pincang jangan terpelecok, tetapi menjadi sembuh. Jadi habadiau ni ima patugar-tugar hon, dohot patigor-tigor hon. Patugar-tugar hon, dohot patigor-tigor hon. Bohado asa tugar sudiate. Jala bohado asa tigor-tigor sudi. Una ngatong ngatigor di papeol. Sayholan na papiol-piol hon ulon ha. Una ngatong law si tujang nagadap ditujang muse. Ikong gabi panugu-nugu mahita dia akan nagali. Tang laos marsobu-sobu ngadi bereng tinggang laos di pasobu. Jadi ikut si panugu-nugu do. Alani tapasiring mapangalaho si Raja Tega mamereng halak na asing susah. Hehe mahua sa tinugu ninna ba anggo naung buido hehe tua habe pola tugu nate. Hehe mahua sa hutuguin na ke batiki matinggang dotong medebu do tugu nang gudung dunga hehe tak pola rikko bitugu ni. Hadaulatuni ima mangariko tidame, berusaha hidup damai dengan semua orang. Di ayat 10 pak didok songonon. Rikoti hamuma asa mardame hamu tu saluhut halak. Huhut asa badia hamu. Anggosoi dangadong idauta Tuhani. Mardame. Idu hatarida nina daulat. Sibuat dame. Unang masibuat bada. Manang gabi si parbada. Sai damima taharik koti. Unang sai tu mahibada ate. Unang atung gabi juk rohana mula suarung na merbada. Alani gabi sai terus meiba na mengaluli perbedaan. Ia sui gabi tabbalas rohana mula rong na merbada. Ima asa songoni ate. Hadaulatoni ima mangarikoti habadiaon. Takas dak kidilokon. Ope molo didok habadiaun dada holan hayason di ruhut parduru maksudnya yang tampak dari luar. Ala itu makas doroha parbogasoni doho taka pangalaho nangaka pakataion idu habadiaun. Unang biado ngatong hata baraksi hata narorang pikiran na jahat. Sayolo dope mga lupa ti binatang siyan pamangan na. Hata nitu hata madok di Kolose 4 ayat 6 saitong malabok hata muna songon na siniraan asaboto muna alus na patut tuganup colma. Hadaulaton ima mamatahon asa unang adong napahulang dirina sian asini rohani debata. Di ayat 15 di dok songonon matahok kamuma asa unang adong napahulang dirina sian asini rohani debata. Unangi gabi urak na pahit na martubur si horon hasusaan. Gabi hodar maun torok bahenon ni Ima didok dia saplimay. Lapatan na halak na pahulang diri na sian asini rohani debata. Ima akajolma na sumangakui si lehon-lehon ni debata di diri na. Jalan na mga raju mingulunay alani usaha na sa diri. Manang alani pabahenan na manang alani pikiran na sa diri. Hati-hati. Molo songoni do pikiran na sotung ro na lubi upay tu ibana
jala gabiro hasusaan. Ikut terajumi doa kamang dohot tamuinang yang ulu taon holan asiniro haja ni Jehovah sabing doon. Grace, anugerah. Alani dang bui paholangot tadirita sian asiniro hani debata. Jadi halak na pahobar-hobar diri na tu asiniro hani debata, ido na marhadaulatun. Itulah ibadah yang sejati. Na mangihut hadaulatuni ima pang paholako diri sia cara-cara parsobaon na lama jala mangihuton parsobaon na hinalomohon ni debata. Jidu huroha parsobaon na rubi manang na lama. Parsobaon na rubi ima na say marsoba tu duluk tu batu tu hau dohot akka inganan-inganan na dirajumi bui jaloon na siya ni haguguon jala na mga rajumi disido debata na hinaporsiaan nay. Marsoba tu akka tempat-tempat na sakral takas do didok di ay saplalui ay dang didapotok kamu na tarjama na marsigorgor di bagasan api manang hagulapon hahulumon ro di haba-haba. Alai duluk sionido didapoton hamu dohot hutan di debata na mangului ima Jerusalem na di banua gicangi dohot suru-suruan na marloksa-loksa ima luluan pesta buluni. Ima didok di ayat 22. Jadi mulu tapi jam istilahnya kadongaton kiblat peribadah hatai tong do menentukan hita merhadaulatun manangdang. Hadaulatun na mangihu didok di bagasa trupukon ima songon na tarjaha hita di ayat 25. Ayat 25 madok songonon. Jaga mahamu sotung dijua hamu ibana nama kulingi. Jagalah supaya kamu jangan menolak dia yang berfirman. Jangan kita berpaling dari dia yang berbicara dari sorga. Majua manang menolak nama makulingi hita marhiti hatan itu hatta dusdui na manulak Tuhan sendiri. Ay takas do taboto jala takas dui didok debatado hatai. Jadi dak tarsirang debatasian hatana. Jadi na manulak hatani Tuhani dusdui na manulak debata. Hama kadongan saha porseaon jala hadaulatun na parpudi didok di bagasa trupuk tahun ima gabe mahita parhaladu halomuan ni debata mardongan biar dohot hadaulatun dia 22 parhaladu halomuan ni debata. Sian pernyataan ona kamang dohot tamuinang berarti adong do parhaladu na sohina lomohon ni debata. Isemai ba ima aka parhaladu na sumabir dohot hormat tu debata. Adong do parhaladu na songoni ba adong marai. Jadi dak sudi hape parhaladu halomuan ni rohani debata. Atong bohama asagabe parhaladu halomuan ni debata hita. Bata ulama ulau tay songon na hinalomohon ni debata. Unang malomo ni rohata. Manang unang matong lomo-lomo tasabingate. Asagabe halomuan ni rohani debata hita. Akaima hadaulatun nanidokna di bagasan turpuki marhadaulatun rupanya ibadah yang dikehendaki oleh Tuhan, ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Hadaulatun nahina lomohon ni debata akaima atong taulahum mai jala margugu mahita patulusoni di bagasan wuluta. Amin. Moliate matuhan dihatam na badiai pasu-pasuhom may dihami. Asa di perbuihok katamia ka parbue na dinggan parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.